Potdoh ding kahi ti. Potdoh ding kahi. Bola, kache doh ding tai. Ha? Ipi? Houin a che kate. Nang tou dam? Lampi nom hi, ka lampi nom hi. Gari nom hi, vian bou e. Tuin ka hi, nikho pha Pathen in eipeuvin. Mission Committee member cheng toh, Church Committee member. Thilpha bol a, houbung mina kalsong ding kahiuvin. Kakipat doh tai. Houin a kisuhto ding. Pa kahin bol diu. Ban ban a na vet diu. Jan le lha, hujin nunga, uicha khat kathau le, keiho, kei kahon ni. 11 langa, kakikhen be uva. Ji tholel na hi. Tua hi, pung 5 makhai, alhing peh e. Pung 6 le kipat doh teitei diu. Houbung thum kachot diu. Houbung chunga, area sunga houbung thum thilpha bol ding. Ive. Pung 9 pung 10 lang ding chai ding. Ahi, lai. Ka inpi teu hi in, houin koma cheng hi in. Lai church compound te ka lit lang hi. Ka heng chai hon in bangam toh, tua hi pu ding. Ko sun. Pele, pele, bangam yo. Hepa, pun ho chu kan khum tho o. Pun ho chu kan khum lou le. Ha? Nahung man ding ham? Nei kikou kou va kha ta ha pho lou, von kilo jo ta ka chiri ta chu. Nahung gei u le khong a kan ha pha ka hung kiti ta chu. Che he thil pha bol ni chu. Na kham. A kisu te. Ta lai tu. Ahi chu na parcel box ho na. Ahivanga chu kichong masa pen te na ti le na. Jingkah taona mang ho. Inu hi lungset um tah e. Bunglung ho chanu hi a, bunglung angai angai ji hi ama hi. Mini hall. Lang anung langa khu houin thah sahna ding mun kihoi hi. Hiche hi main road ahi. Lang khu front line. Lang hi Zalen gam. Khosung Jubilee song hi Platinum ahi. Mission Month hi kum seh le lhakhat khat na mang uve. Hiche hin Mission Month a lhakhat in akichot sunga hin collection ho hi akikhol jin, hiho hin akhol jin, kichai teng le, abang le rehab center ho ko, ima thilpha bolna, bang le houbung dang dang ho tah kilhel a thilpha bolna, organize home, tua hi. Hitia kum seh le a design kakhel ji ji uve. Ahile tukum a kasei khom uvin, Mission Department in kasei khom uvin. Collection chu a number in kisei hi a, achompi khat chu kidong doh ahi ji chu. Ipi bol diu tam. Nikum a hon ana bol tho ahi, hichun tukum a hon bol ti le. Houbung area sunga houbung thah ho hi. Aneo ho ti le, mel se, no sa aneo ho ngai. Houbung thah ho ti ta le na. Kum sa he mo bin, lai phalmun ahi, kem mun nom ahi, kem thah ho ahi. Ho hi. Jo kham kham in, hiche ambulance ho khat sem, khat sem, piu, piu, piu te. Chu ahi. Hiche bana chun, houbung sunga youth department ho dinga 2 days seminar program khat kagonpeh kit uve. Neh le chah le, jouse chu mission in sponsor kabol. Ho jouse chu mission mona collection. Mission in natohna kaman. Hiche chomcha jong le, la report in. Ti banga chun, tuni hin, nangho hin ima nanei poi, navaicha le, nakhuti nakhatiu ti nahi lou. Pathen thu beh a na thilpha bol ding chu, tahsan chate ho ikin ding ahi. Pathen thu, lekhabu thenga kisun ho banga khun, ichung jouse a hin thilpha kibol nom ahi. Ilunga hi kigel ahi. Kijou lou, tah kiso jou lou ahi. Hijongle, tunia hi, imacha kham hijongle, In memory of ti khan chun, Koite ECA Church het jing na ding khan chun. Amang ding chu kahi pouvin na. Hijongle, Koite ten jong hiti khat ti, ti khan chun, ahin then ding chu nangho koma hin themkhat le, ganu na ni ti ve. Nahon jong nasem u ahipon, chule phala ho pon mistri, mistri tama tama hi chai. Keiho pu tama pon. Ahi cheng lou se pon ma mistri. Ahoi lou pa chu chom hin tin. Pa chu neocha. Nabol hi ti le tia song kalson te. Mission department a hi, mi khat mi thum. Mi li, mi li ke. Church committee langa mi li. Church committee a kei toh kei langa kei la. Chen chu kahung ahi ve. Chun, keiho a chu le, bench hi ahi jeng e. Pathen in hou, Pathen in hou. Maban nung le. Tua houin sa jing ngai le hi. Houin sa ding le. Nikhat ni pastor, pastor, secretary, pastor ni ko. In mun thenso na ho ni nei ve. An kipapi ve. Pathen in toh na, van so ve na. Kilom tah khat nen tum doh lai ding. Kinep ngau lai. Pathen in hou ta ti chu, kahin sei nom in tin. Ichan chu ken phat nang kati. Secretary pa, houbung secretary pa phat, keiho hung kijong masang kati na. Phat in pe kati. Chujou le, Patol houbung langa pat na sei nom ma le, phat in pe. Achai chu, keiho ma phat in pe kati na. Phat in pe. Houbung secretary pa phat in pe. Mission chairman pan, ahin sei ta, pampi. Houbung chairman pa hi, tulai hi, ipi ham, top pa hi, mama hi, ECA women department, women stand hi, ho, ka program ka ni, hi. Houin bat um kani pon le thil jong sufficient pon na. Achule headmaster jong umlou jeh in tulai na kaha ta, Sunday school, third floor a pa, van kache kit le. Houin thah project kanei kit le. Ahon, nang thu pa hi kangaito le. Ipi jong le. Amen, ti mo na hin ta wa, kama le bi lo le. Na si le. An la, hin, na ho ma tu ka kama lo mai the. Jong le. Keiho jong pang na kahe ti chu hung mi ten ni het ti jong la. Masa ka ga pang ni na. Bible in nahon peng di, ti le nahon pia nam di ti bang a sa. Tu ni a. Lam thana ham. Nu, hi hi jong le. Nahon nang na kham hi jong le, hung mi ne. Nang na sang sang ma hi, ko tu te te a se pan cha le hin. Ti jong le, hung te pa hung na. Ama to. Hung nang ka ko hi na. Ama na ko. Pathen in eipui dan hi lamdang kasa. Alopi mong mong ti kaga seidoh. Thubul lang themcha kaga kisei le. Pathen lungsetna jal in hilai kho le veng hi ningkum kiti le seikhel behseh ni pon tin. 23 kum a hi hung kipan ahi vang a chu. Adeh deh a 24 kum bul langa hi chen le hi hung kipan ahi. Hiche masang a chu, kho le veng um masang kiti le. Agam hi phabep khat vang chun ana lo phabep na. Jongle, kaga seinom pen tah chu, ningkum 24 kum a hi cheng lut pan a ahi. Tin, houbung a jong hi, houbung jeng jong hi ningkum a hung kipan. Haosaten, u le nao hung cheng um le, houin a mi sot tah hung boi kit ding le, nei le ngan hung tu kit ding, ho chu gel le. Amaho jong numo sah u hen tin, hiche houin neo khat hi amaho uicha ho hung kitho uva ta chu eina bolpeh uva. Houin mun ding jong ana kinei lou na. Mi in khat hi chomkhat a ong thei ding dinmun a um ding chu ta hi eina bolpeh uva. Ahile. Kagel uva hi, khothah jong hi la. Ahile se le kum thum kum li ve, le kum li kum nga ve, kimang lam ti chu, ana kinep. Ahivangin Pathen phattheibohna hi lam tamtah hung machal jing ahi. Ningkum kachen lut kum kum uva hi, houin kahung kipai uva hi. Kaga ngai, kipa kasah na. Hia chu ivet na le, houin kai ho hi, mi tamtah hi ahung boi phat na. Ahipoi ta hi. Kihotna jong um chom louva houin sah in kan bol. Bang le, i kisun le ji, houbung income jong um nailou ti thei le na. Hiche hi, houin mun langa chun polhau tin, ato jop be thei le jop be te ta hi kan ati ho ko le. Ahivangin, kigel le chu i lung a oi ko. Amun i kial ding la, in jong kial le te ti kha i lungthim a chun um e. Ahia la houbung a kona income imacha umlou ahi jeh chu. Nang ken kan sei khat chu Pathen hi haosa lou ahi pon na. Pathen haona jong akikoppi mate. Chuteng le Pathen haona kisonpi mate. Bol phat phat la Pathen lampi eigonpi tau ding kati chu ahi. Ahile, hita chu kilungto tah a kan bol le. Mistri tha jong kila lou, foundation a chu Pathen jal in, ati kei chang khan jou thei. Lou a, Upa Pu sei bang, khosung a hin, Pathen phattheiboh kachan nau khat hi. Cement lang mistri jong ana um sao sao. Thing lang mistri jong ana um sao sao na. Hita kahina che uva chu kamo se hom jeng uva ahile. Pathen jal in foundation ho chang kijou. Ahile. Hiche jouva kagel kit u khat chu, window noi chan chan le hiche kamu hiti. A in hi, hiche hi achunga chu kitun nang le ajop be thei ding ti khat chu kana gel u. Ahivang kavet vet nau le chapang kichehna dan a kon, thim le vo hal le, ta kati kit nau le na. Ahung toi toi le, Pathen lungset in tu achesa Saturday ni jan a chun. Che jong hi, alhing kham ding ti chu, apumpi alhing kham ding hi hin thah ding ti. Che kon, kon, jang chu, Pathen jal a kipa thu kaga sei nom khat, progress chi dan na. Khat report kaga pe nom. Ahin sum le pai hi lamkhat a sei ding, houbung a income hi mi khat a income hi le houbung hi ma chu ala, ala, lu thei keu a vang chu. Hapta khat income chu le na le 10,000 pha lou ni tam a tam he. Tam le, 1,000, 2,000 le lou le, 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 ni ko jong na la, le. Hijongle, seima bang ven. Nikhat hi kahung kihou khom, ahipoi, sum pai ho ho lou jong ka vang suh suh tai ka kati. Houbung tin hi kahin chot uva. Ngam sung sung u le nao ho kahin chot uva. Pathen jal a ta ichan a hi. Bat le tha umlou a hichan kahin phah na la. Ka kinep dan hin. Pha sa le Christmas masang le a kijou thei dam ti chu. Ana lunggel ka kinep nau ahi. Ahivang, atoh gon hi kan khel tou tou uva ahi le, thupi deu deu, thupi deu deu. Christmas vang hi, kila, ajo chan ding pa vang hi, kila, jou lou dam ti hi. Hijongle, hiche lang chu mo, natoh dan progress chi dan chu, kisei ahi. Ka ginchat dan a hi, keiho sum tam lou hi lai hi houin kan jo kha diu ham ti ka ga gel kit na. Lamkhat a kati jeng na. Hichu, U David in kahetna lou a, iti Pathen na katoh dam ti ka gel doh ji phat le hi ti a. Houbung mi ho jong ki-oimo na mi ta ki. Ahivang, ka lungmong na tah khat hi. Houin sunga jong hin kai khom teng le challenge ka kibol. Iti chun a, ipi tam na, mi thah jeng chu teng le achung chun a, isei le anom mo ji. Atam chu havang ja, ti. Masa jong kipoh lut jou le na, hitabang. Khom a atam jo, ahivangin. Nei kham kham hita chu ichan hi la ho, ichan hi ngai pang la, ka kipah. Na. So, chu kiphatseina thu hilou. Houin sah dinga, khosung mi ho, houin mi ho. Athanop le pan alah dan, themcha ka ga sei nom thu. Na, ka sei nom teng, ta nom chu. Hichan ding, adeh, Koite ho hi, keiho dinga hi, area center hi, kipana, nu le pa tabang dinga, ka gel, chuteng le, ka nei, ka kingai nau, chuteng chu ka ga sei nom e. Tuni, keiho chunga thilpha hitabang loupi tah nahung bol hi, langkhat a, eiho, tahsa hinkho a, khankho thudol a sei le, abol dinga lom tah nahung bol hi, ka kipah u na. Ipi ham ka kithangkhat uve ti hi ka sei nom khat. Hiche chu abol ding a lom tai tia le lang khat a gel le gel khel thei ahi na. Ahivang hiche chu hilou. In chen bol lai jong, nu pan, ahi ding tomcha, naote ana sem a le, akipana le, thanopna pa, na hiche pa chu ka na. Hiche la kai, tuna. Chen te ka chu pa, chu pa ni bol hi. Keihon vang ka le thu jou lou mai thei. Hijongle, Pathen in pha asah vang chu, khat le, nangho leng khat dong a nang hung pan nau ni ko jong Pathen pha asah le na. Hung um thei. Hichu, ya, kaya, keiho ni ngai se se hung lou vang. Pathen, leng pan na, hiche pi pa ngai, hiche dan hiche leng pan na nau ni. Pathen in ijakai ajat jat phatthei boh hen lang. Amen. Angaicha ho, kithopi ngaicha ho, kithopi jing dingin jong Pathen in houbung phattheina boh hen lang. Hitiang le, lhagao mangthai tamtah huhdohna lampi a panna jou jing dingin jong Pathen in phattheina boh hen ti. Achomlam tah a kaga sei hen lang. Sika chu pan a sei nom nga la ama phat a pi le kei ni hung kipe som hen kati. Chan chan ka hou na, chan chan ka hou. Ati tete chu hi ding e. Hoi na kong ve ti phat na chu. Thil hi agun jep khat vang hung kiti hin ti to le le thei behseh khat ti khat chu ka lunggel ka nei to. Kipah le ding e. Pathen in houbung, houbung keiho jong, Pastor pa in, chairman pa in sei tai. Thil tampi sei pon kati. Keiho kom seh seh a hung ding nahi lou jeh ding na. Ka sei nom pen chu, hichan gei a thilpha nahung bol uva, ngailutna jal a, houbung hon jong, thil loupi tah nei bolpeh uvin, kahung taonau, ka kinepnau, ka lam pen, houbung nei phung uvin. Ka lungkhamna pen u chu, Leingoi, ipi a i choh diu tam ti. Jan lha chana chu lungkham tah a kana um in, tuvang lungkham le um se be. Ka dam vai le tuni le Leingoi ka ki order ngal diu ahi tan. Leingoi jong hi Shillong a ho mang tapou te ho na ho. Ahi tia le Dimapur a ho ngen mang te ti ka ki. Ka kithuhna nau hi ji chu. Ahoupi vai le 70, 80 chung ngen a sei ji chu ka lung a kham thim hi. Ilam tu hin no ha ko ni. Na va na ta. Ija ve ne le kipa um kasa uvin, Pathen in houbung phatthei boh uvin tin. Cha jong ana don u tin na. Ajou teng le, Upa Pu seidan chu achaina jong keihon sem uvin kate ti ji. Achaina, na sem a, na sem a la ding uva ahile, cha donna ding jong. Taona khat ga nei u tin na. Chuta le, hiche touna jong hi. Houbung mipi masanga ka phondoh diu hin ama jong le na. Friday ni la le khanglai ho kaikhom diu ahi. Aman ngal thei ding uvin, taona jong nei lhan doh ti, ti jong chu na. Pakai mina request ka ga ma mu uvin ti. Pathen in phatthei naboh tauhen chan chun sei in kate. Sa pa ma yu sa ti kai ko to la ho ding jin. Tu chun ka sem nom a chu thil khat ka sei nom ahi. Kipa um e, thilpeh imacha hijongle, kipa tah a nasan chunga, houbung chunga kipa thu kahin phong e. Kasei bang chu, houbung jong, sum toh le tham hi, ima jouse le kichai tale chu, mi tamtah hung kithopi jong. Tua hi nangho sang keiho hi bula kipan kit ding ti. Houin khu kaphet ding, houin thah kasah ding ahi. Keiho jong hung gel a chu. Lampi a hung gel hi thase mang lampi bang gel ahi ta. Chu hin. Kasei nom chu, area khat a um ihiuvin. Tuchunga, houin sahna dinga panpina, hung thumna le kha, chungchang hi kasei nom. Houbung committee a kasei uva chu, objection bol ding kati le, ijong le, kati kit. Kitong khom a iti dan a itobang a hi, na in toh jeng toh ti chu kangaito. Ajeh chu, itobang a hi area sunga na itoh teng le, AWC ihet sa le, ima hi vang pi ahi. Hichu AWC level a secretary pa toh akihou leh, hiche application hi area sunga koimacha nasei thei lou ding. Kiti helou le right kinei chu. Chuchu kibol nom lou ding. Pathen mina kasei chu. Tunung tuban le, thil khat itobang a area pumpi sukha thei ding khat ahi teng le. AWC a chun kiphal lou ding tina hilou chu. AWC pi a hilou, pi a le tunia nangho, kot le kihon sang uva din jo ding. Houbung ho jouse chu nahon, napeh sanga NWC napeh ahi chu. Lampi chu nahon na bailam chu. Kasei nom. Chule, kitui kai la na iti pau chu na. Hichu hi le. Achu. Houbung thah ni hilou a ngaidam ahi. Ami chu alui le thah pan poi poi na, houbung thah ni hilou a chu. Pha thah ni hilou a chu. Koima cha acham kim kim lou. Haosapu jong, alai hi, houbung secretary toh, houbung pu toh bol le, ma jouse, kivaihom jouse bol a chu, ahai ni lam nom ni toh, chop ka lam nom kha jong mai te chu. Hijongle, nung le ma le, iche na chu. Tuni a chu koi dang hilou jeh chu, area sunga mopo khat kahi jeh chu na, kivaihom na chu hitabang e, kipa chu la sei hi. Nopmo sam le kasei hi ko. Hichun, nung le ma le, ngaichatna i thangvah hitabang thil khat hi area sunga toh nom tham nom um ahi. NWC te kijato utin, NWC through a na itoh a, anom e. Jongle, eiho area seh seh hi, center langa sum thum nom, ipi nom khat, ipi khat um jongle. NWC through lou a chu center a di chu lut le hi chu ajeng chu. Application 100 le pe jongle hung kinungle jeng chu. Achu NWC in kahetpeh uve ti seh seh jongle, athu chu che jeng ahi na. Mu le mu lou pa thu chu. Hiti khat chu um ahi, kivaihomna pa hi. Ama le na hethem hitiuvin, tongkhom hiuvin, area sunga, Pathen lenggam a dinga na tongkhom, ngaito khom khat ihi nau, vetsahna khat jong ahi, hichu kaga sei hitin. Keima kasam pen hi Pathen henga tao hin nang kate. Ingailu, tuni nikho pha phat pha tamna neipeuvin, hoitili pastor area sunga jong boina. Nge, pa me lo. Pe jong tuni kah hi, lamkai khat in sei banga chu. Nilhah kikhop, kitong hi ga bu na. Pathen houkhomna, program khat man khom a, tua kinong na bol, kilom bol lou. Jongle, tulai hi kisei mo, so ke, houbung jong, houbung khat koma program khat na thu, mi program khat na sukeh kiti jong hi, hin nom behseh lou hi. Hichun, ipi jong tuni, Sunday iti ahile, Sunday ni hi, nidang sanga ki-ong mo lou. Devotion chai le, vaikai khom hi le, sun le, keiho chu every Sunday meeting hi ding ahi. 12 a pat a pung 3 kah chu meeting a phat kapeh doh ding ahi. Nilhah kai khom hi kit le. Ikhen le chun meida tu chela van thare. Meeting kah hi program hi. Keiho le, nang ngaito e. Tuna hi, houbung ho, tuna hin, imacha ho le, houbung ho hi, hiche hoiya pat a hung ham ti ahile, chai ga sei kate. Kum sei le, mission month iti u hi, ana he jong um te helou jong um hin, gin din het ding ahi, mission month hi man diu ahi. Keiho houbung Koipe Mission Department hin mission month kiman sunga hin collection, intin kichotna hi collection kiputol ahi. Hiche collection ho hi, abang le orphanage home ho visit kabol jin, thilpha bolna kaman jin. Abang kom le rehab center ho kavil jin. Abang le, area sunga houbung neo ho na, keiho hi, jo kham kham a ta chu thilpha ana bol jin. Tukum jong, kigel uvin, houbung athah jiji a hung kila lut ho. Phalmun hen lang, lai Umthang hoi hen lang, Kemmun nu sanga na senior jep jong le, Kemmun nu jong, kache, kachot phat lou hoi jeh a chu. Hiche houbung thum hi kalheng uvin. Ahi chu, lentah chu kibol jou hih jong le. Thilpha neocha khat jong bol kiti ve. Amvesa sem peh tin, nuhoi jong tamtah nanei tauve. Anei masang uva chu nabol ding dan ahi. Jongle, manna thei thei a naman diu tante. Tam hol tai, hiche kihom tau tin tiu, naho thu tante. Asma, tamtah hi chang ke tu, na chang tai tiu, naho thu tante. So, tuni kah hung kalson pi ahi. Tu Phalmun kache uvin, tua naho koma hin ban le Kemmun nu toh kache kit. Hiti chu, lhangpi khat na, houbung Mission Department in na katoh dan khat ahi. Adang dang ho, missionary ho, ahilou le thil dang dang ho. Chu bol thei tho ta chu. Mission field a jong collection sese hi toh, sum themkhat kibe hen lang le mission field a jong thil khat chu kabol doh thei na chu. Hijongle, kum thum lha nunga missionary ho ding, ahilou ahile jat chom chom hi mission field a jong sum hi tama tam hi kiseng seng ding chu. Tu mission man a hi, ipi ham, outside hop louva, hung sung mong mong a dinga program hi kigon u ahi a. Tua kihoi. Hiche collection ho hi pam lang a sol doh da jeng u te. Eiho area kah hin, ahilou le, lai locality a hin mang iti ve. Lai tua thilpha kabol na ban uva chu, kasum u hi, kasumpi khat jong chu aum nalai in. Hichu, tu hung lhung ding November tarik 1, tarik 2 sunga hi, houbung sunga khanglai ho seminar program kagon peh u. Hi seminar program a chu, neh le chah ding, ipi ipi ho jouse chu aboncha keiya mission department in hiche fund ding jong chu, hiche collection ho a pat a chu kadol khom a pat a chu kabol peh u ahi. Hichu, alhangpi khat a, bol dan report toh koma chu kaga sei ding tin. Tuni hin, thupi tah chu kibol, although le chu kibol ding ding ahi, hijongle, phat le nikho hung um nante, ding tah tah ibol a ding jong chu, tin, mission jo kham kham a ding ka, ibol, hiche ahi ti chu kahin phondoh in tin. Houbung lang ho phat, man nom le phat, phat peng tin, chule, Pathen henga taona khat mang katin, phat chai lo tan tin na. San, in ka kibang phat pha, in kibang pha Pathen in ka kibang sa in. Amen. Tua hung ding doh, pu in. In phone ipi website bol ding ti doh. Ahilou le, hung ho se doh doh tan ti jong i. I hung mo chu e. I chu, i tu chan in, Pathen phatthei mo. Chan lo in hijongle, area hi, yu la behseh lou na. Khat in aum in ahile. I hung ho se doh doh tan ti jong chu, lunggel lungthim. Ahi a chu la, hung kha lou a, hung di vang chun. I kam khat vang chu, ei hin bol tu le kilom e. Ti khat chu suspicion lou chu ana kinei tho in. Ahi ti chu jong le tuni. Hitabang a, Paite houbung ho in. Nin gel kho uva. Eiho jong thang hoi, ima hi jong le. Kahi lou nau nei hetpi na ban uva. Keiho dinga, jam thil apoimo na hin geldoh ho, jal in chunga kipa thu kahin phong in. Amen. Jal le. Ajo in, amen tampi nei tave ti jong, ti ho in, tam, adimset ni jong le, kasim nalai. Atam hi poi le, alhom jo hi nalai. Langkhat a chu sei ding in, sim ni pi le. Kakipah uve, kakipah mong mong uve ti kasei doh. Ni hen lang. Tua thona chu, dok bon nen dok lut tau le. Pathen lungheina imanchah thei ding diu a chu, athin chu le, chu nangma ma nang bol kit lou le. Tua hi, hita hi, kivaihom mei mei kihi nalai sin. Nang khut a kahin pehdoh tha, pai nga lou in na. Ahi pi le, tuni kei sei ding jong chu ha um behseh pon jong le, nahung diu a le kei jong mun chom a che sa ka mo ngan ding ni. Houbung lamkai ho toh. Ka hi nom hin, hinla. Ni halam ti hi jong le chatui a um hin houbung han na. Chuvang don lou a, na che lou di dan le, ka kinom le dan mo hai lou le jong. Hung di lou di dan. Ang chu na ham ham diu. Ni ka kihetsah nom uvin. Adang sei di tampi um jong le, keima mi man hina kipa thu kan sei chu ding. Houbung ho phat in chu tang na. Ka he, phattheibohna ti di hi ding, na. So, tabang hi tuan, ka ngaichatna chu sot nei tan. Kei kana lunggel a hin chulai, houbung kan po a pat a hin, galjam ngan nei lou le, hahsa ngan kei. Hichun, Salbung lai lou le, mun um la, houbung le lai chi va, thil khat kan hi thum thei lou ham kati le. Thei lou dan na. Kin chu machai lam thei lou na. Ka na mun sisi ri, lai sofa thum thei lou, adang sisi ho sa pu ni bol pi na. Yo si ma, sound han ni yo na, ko hen chong hun to, guitar he kyon, houbung ka kilam to oi na lai na, dang a hung si ho sa pu ni, in pi hen. Hitia chu vai chu ka lo kan thei ta, hung kimang sang khosa kei in. Tuni ka haosapi jong hin, complain bol na hi sot mong mong tan. Bills pe ding ti, ti kum le sum um poi kati le. Pun pun kum in. Chulanga hin line khat pen pi te a thao ho sisi to na le tin na, na chang ka bol te a chang mi thum ham ka tao sa ham ta. Chun, bol ni tama tam hin bel se se pon bol a bol ding an hin le. Sum le pai le lo chi ma he ma cha kisei thei lo sum ngai na ka ham lo hin ti ama. A thim na na he. Sei tu ka he. Keiho na chu pen si ka ngaichat khoh tah thil khat ahi. Chen na si bolpi diuvin, koite mission department ho chunga kipa thu kan sei chu chu tan na pin. Aban tu chung mission manga hin keiho kho hin. Atam chu tam pon mission manga ka bol uva ka se khom ho, ka tu khom ho hi. Tu chung uva disable ti a ni loi phalou na. Ti mi ti ta lo min chu si ka hop pi jo. Thil pha bolna kham adang gampam a ka chi ho. Thil khat chu di ti ho cha pan lo ti chan. Committee ka kihou khom sunga, disable ho ka hop ve ti chu kan sei thei. Tin aban le, zan ho support an sei ding chun, bol le, cha ka um ding na, cha hi bol cha ka bol khom ding tin, bol le, bol sung na het bang ma chu, kum October 14 a kithin soi na lai in, ni ho tha chai na lai in, in jong khom chai na lai in, chun, MCC hi, tu ka na sei na chu, mission lamai sei a jong le, mission chom te a bang suhtu, chun ECA mi hi, kum thum a min diam bou mi, chun bu kum a hi. Ya chu, chulai in ka lut ni va chu, ko, Wifi u ko kun, het sei te ka kun vang, ECA kum 25, lamkai a hung tong ti ko ta le, thil bol lou di he. Ka lu hang thim ne, a di di lou chu ka he poi lou, ne te chu ka kibol hi, a suh kun to kun tho ke. Hoi chan pen na, pura in divan chunga tong nei ma pa ma, ho na sa ko, in nei te mo ti ka sa to. Ka sei ni la ma ko le, phun phun in la sa ha. Chun, isim mo hi na performance ho kan la ti hi na. No, no, ECA ne, keiho hi ECA ka mo na, tu chung chulai, ka ni tu tang ni la, ya ho ke ni na chu. No, chan, thil jouse kan vet diu nalai kati, nalai na. Chu keiho hi, ati pa la sei dan chu i community, in te ho hin min pui, min pui diu hin. Doctrine jong kibang lou ban le, chondan jong jouse kibang lou hi chu keiho hi. ECA da chu chapang cha kai nalai na, mun dang a lamkai kipu lou ti kibol lou, ECA da chu pha ti hi chapang cha hi nalai chu. A bol dan thil mai le, mi hil diu ti chu. Ka sei nom pi pi ne, chun het lou tampi le, chulai hin, mi lou le, chu lamkai kibang. Upa lou ka nei nai bol na, chu chu, chu jouse a ngai chan an bol ngan ni. Chu maban a hin, ka ui tampi ka nei, ei vang a sum pai lou, lou cha kibol thei lou, nai. Kha lam bol na chung uva, ka pa thu toh ka ba na thil dang kan sei den, kin ka sei den, kin chan kan ka sei, sei uva, na thil ngai dang. Pai khat sei dang. Sei bang a chu, khu hi, asanga, khu ka hi le, lou um lou, la khun sei. Phai le jouse khu hai chen nai ni le. Hoi lai hi, mi i miam jong ka het thei lou ka sa. Nei ho lou te jai lou hui ye lai. Ma sa mo. In mun ho, in mun ho, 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 he. Khu jong atha ahi. Houbung jong atha ahi. Ima jouse hi, nikhat a jo ding ti ahile chun, hung hahsa ding ahi. Eia dinga apoimo, idei jouse chu bol ding hipoi. Eia dinga apoimo mo chu ibol masat ahile, hichu khantouna hung hi ding. Hichun, em thang hoi lou. Kum a kithenso pan ahin, property nei ho ve na hile, up to date tho ta sa. Keyboard jong na ga ve na, sound system ho. Tulai stage a, aging thei khat um ahile chun, it's okay ta sa. Hile, adang dang ho ve na hile. Chan hi Pathen jal a kalson ahi. Kinepna chu area sunga jong pan hatah in lang lang. Pathen mina kiloikhom hi, Pathen hatna ison ding ahi. Eiho bol theina kison ding hipouvin. Pathen eiho pao in ima jouse bol thei ahi. Nikhat le nahon houin lentah jong nahin sah nom ding ahi. Hitho a chun, jet le vei a u le nao panpina ingaichat u pou umin. Tuna, conclusion a kasei nom chu, eiho area lam hoi ba lut ne. Soma khat jong hi, Jesu kivet a em hao hi mi lam Jesu. Soma kasei le. Houbung thah ahi. Ga meeting a chu church plot jong center a eichoh peh. Iti dan a, Emlhang ho chun, a church plot kichoh peh a, is a question chu. Mi expect chu, Emlhang ho chun alah a ipi te ti lou. Themkhat beh chu ipi u chu kilom ahi. Tahsan ho um ding ahi. Jongle, Neil vang chu ana bol a chung vang. Ahin bol a chung vang, kipa tah in eisan thei uve. Houbung Mainland to boncha chunga kipa thu kahin phongin. Phat achaina dingin, en taona hin nung. Phat chaina vang tan na. Taona vang na. Taona. Ei ngailu lungset ka Pau Pathen. Tuni nikho pha pha dan a nei peh uvin. Tujingkah a, chulai Emlhang hoi, hung mipi, houbung mite toh kimuto ding, phat dih ka gon ho. Ibanga chu tunia hi, tukum nga dinga hin, mission month kichai phat ahin, kasei khom in, houbung tua thum ho se hi kalheng uve. Ambience khat khat nei jongle, imacha chu ahipon, jongle, neocha khat beh chu houbung ho gift dan in bol u tive. So, kilhunna hi ding ve tin kahin kalsong a, hiche hi nang kilhun ahi. Hiche kasei hin tin. Chule, hiche chungchon a chun, asum hi themkhat aval nalai in, tachun seminar program khat bol u te kati. November tarik 1 tarik 2 hi youth te a ding lou a program, sun lhum lhum a seminar program kabung kit le na don, jouse chu bon a mission department sponsor kabol kit. Ya, so, tu chu mission month collection ho a kona chu na hung kitong ho chu ahi. Apam langa mission field ho jong chu gabol thei hinante, hijongle mission month a hi angpi a eihoubung kisuhhal ding. Apam lang chu ha focus lou ding ti chu center thupeh khat jong ahi na. Adang 11 months a chu apam langa ding louna, itong uvin, taona jong mang uvin, dang dang ipi ipi tah chom chom bol uvin. Tu lhakhat sung kah seh seh hi, eihoubung kivilto ding, kisuhhal ding, thilpha kibolto ding ti ahi jeh a chu. A collection ho outside a kapotsah lou ahi. Area sung kakhelsah lou ahi. Hijeh a chu, aneo sasa toh na kimang ding ahi pouve. Hiche tuin kahin, lai camp mun chu koi dinga, keiho dinga jong koi chom nom ahi pouvin. A jurisdiction a jong sei dinga jong chu, apoite machet ma nei kit le. Langa kachena Emlhang hoi hi kit le. Akoi chom ahi pon na, area sunga um khom ahiuvin, Pakai lenga vana tong khom ahi. Nangho lhahsam chu keiho lhahsam jong ahi. Nangho mitna chu keiho mitna jong ahi. Hoite mitna hile, area pumpi, Emlhang hoi mit thei a area pumpi min phatna ahi ti chu ahi. Tunin camp mun lou, kum ijat khat, pu um cheng tauvin. Tuhin houin jong process che jing lai ahi ti kihe in, executive a jong kisei jing ahi. Masanga jong chun problem ho ijakai jouse jong chu solve thei ta ding katahsan e. Jouse jong chu, machalna khat ahi. Kipapi uvin houin jong. Gang lama nahin sah lou lou diu kinepna um lheh jeng e. Tunin, thil dang asei tapong katin, hiche hi, hoite ham khat Malakhuma cheuva, hiche maichang a kahin nei uve ti dan chu. Mi hi jongle, maichang a kanei uva. Thilpha kahin bol u ahi ti chu, Pakai mina kahin phondoh thei tin. Houbung chairman pa hi, tuin kaboi jeh in hung thei pon, houbung secretary pa lamkaina hung kahi uve. Chun, hung kham kham chun, mission department ti, houbung committee langa mi get hung uve. So, phone na to. Kiha, din no sa ta yo ta na, mi so ke na. Ai, hi chun, na he, che he, Pathen mina bol thei sem tia chu hung kalson thei ahi. Na ka thupi jong um poi e. Mana thei thei na man ding ta te. Pakai mina kahin. Ei pha le chan chen tin, lamkai dang ho sei nom le sei. Jan ma hin kiheto behseh pon. Ka hung mo pa pon. Kipa um e, ken ka het, ken ka hou poi, ka het ken. Ama thang just class ken, ama ka hen, ama he, atu pa pan le, ni ke ma he. Ai ka, kipa um e. Area sunga Koite hi, area ho, nu le pa ni tu hanin, kihon na. Phat usin, tamtah a kibol le le. Lo kham khamen, houbung ho. Panpina kinei jou jin, so ha kan ka thangvah in. Tuin kan jong, houbung, tai, pa mun, mun, so, ui hin houbung ka hoi. Ui na sa na le hanin. Ya khan te. Tua jong hi, Koite houbung hi, tu le tua hi, hoi nu ko hi ha. Gal to ji ti dai, ti dai, mi na ki pung ni hapta khat le, mi ni le, mi pe. Tua hi, 230 something ki ta. Ni chun hoi nu ko, adang dang le, eiho hi, ham pia hi, occasion Christian le tam hi chun. Program ham tia na fa ma tam na kim ta. Ya, chu hoi tha. Church building thah project jong kanei u ahi. Chule, malama hi, Central te hon a hi, ECA pumpi nute assembly ho, kal program jong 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 hi, ya ha, la jong a to on kanei u ahin, tulai hi, latrine jong, bathroom jong, chule, khot sop jong, mana kabol, kabol ke ai to. Kan school building upstairs, third floor jong, to kabol ke. Wen tha plan hi to. Hichun, kan mun kan, thopina hoi sa, thopina thom hi, de bong la pang yo ko. Ai pi ong le men thom ma le, lo khum khamen, thil pha bol ta, ho mun na ka sang som ma. Ting ka ka pe, ai po win. Ipi che la kanei ta, ipi ta hal dam, ti ka dong dong ka la ta, no ni, so ni, ni, ti po to. Hichun, thil pha bol ti. Bible a mo bong win. No pi, no pi a nam di he di bong ase. Thil hap le ase thil Pathen in pi hin. Kipa na pi ka en channel pa hung thei u le. Mission department ho, ko lam noi a. Al phalmun chu kyo lam phalmun a se ho, hung tin chu kichai le. Ohin ho, ohin bu ka bat le le. Mission department ho. Kem na ma. E ko ga ma. Em na ma. Em na ma. Ka ga chi. Ka ga chi. Kipa me Pathen phatthei boh in tin, keiho jong panpi mi, panpi jong in thei um ka tin ho, Pathen phatthei boh in ba, ba na hi ko sung na. Lhagao tahsa a, le panpi mi ko na. Pathen phatthei boh ta in ti chu hung na, kan tahsa na, Pathen na, sam sa ka ho in ta, se ka ma sa ka. Dang hi ka lungsim le, dang hi ka lungsim, kun ko. Tulai hi, phone hi, kala le, ipi di, kala kha hi ham. Tulai hi, phone hi kamo la, ngam lou hi. La le. Phone hi. Hichun, sum demand ho, ham kati le, kati ka toh le. Kipa um. Kipa he jeng, tin ka, tin ko bung mun kipa si. Kan sei. Headquarter, ta ko mo headquarter hi na. Hiche hi thu khat le, athu pa chu na, athu pa chu, kipa um kasa. Koite, eiho, Pastor le dinga, headquarter, center hi, na, ta, pa na. Kipa chu, kasa mama jeng, kipa um kasa, kasa. Nalunglet nau ahilou le, mipa, minu hi na nangvetsah nau chu na. Hiche pa chu understand ti pa. Tulai hi, society kati, tia hi kachan tau nai. Tua hi, ilungsetna kingailutna pa hi, pi ta hi, um a dan, changa, um ni man chu, um chu na. Ilungsetna kingailutna lhasam, lhasam, ai ti, ahin bol teng, ahin isol diu a bol teng. Jumai nung vai ba che diu, lamkai, akai lom lou a ta hi ima tha diu a um. Hiche la a, ni kin kan bol hi, tua, ala che Pathen ho, ani ho, tun tun a gel u ka tahsan keiho hin, tun tun a sa hin, kingailut be chehna ahilou le, kamatna aum in, kipa kasa mama, tun tun a gel hi, gel, kipa um e, Pathen natohna jat chu hin tin, tah le mong mong a, tun tun a gel chu, kipa um e ti chu kasei in. Mission langa kibol ho, a kon a bol, kipa masa mama jing. Aval, chapang ho, kiang din kati ho chu, ai. Nan bol teng uva ahile, thu chu jat chom chom nasei diu ahi. Achu la chun, khamna thei thu ho, sei diu ahi. Tun, KSLF toh, Weekly Worship Service, ipi lampi na, itoh na toh na diu, Council Mission, itoh le. Thakit lam, ata hung kipan ding ahi. Hiche jong hin, truck, ani ha, se. Hia chu, akho kho a mun mun a, insung cheh a hi, khamna thei a, iboina ho hi, iha sei diu, hung diu. Kipa hi, hung na sei tha diu, hung in. Lai school, jing a jong hin, chapang ho hi kam ting le hin. Lungkol, um ji dan le, akiman doh jin, akidoh jin, akidoh jin. Ilou ho, ho chan gei gei ho, um ti le chun. Koima hi, aseo um tapon ti pa hi na. Hiche hi, het um ti chun, ken ni ti ma le, chong, si, ma le, ka si, na. Na dia, kipa mong mong in, tu ko hin, keiho chun, tama thil lenpi jong kana expect behseh lou na. Thil lenpi nang bol jong, avel kipa thu jong kan sei. Hichu ni Pathen ko kan lang. Keiho hi, tin ka chu ko isa le na kan kiho. Sum la, ka le chun loan la, ti kan sei. Loan la, ko in ti, sa ko sum ko te te ding. Sa ko sum ko pa pa na hi le, anoi lam ko. Ka thi di ki ka na. Tukum sunga hi la hi da ha te te ka na ti. La ki khop chi, la hi do ta lo. Che ka na, la hi no nin tau pi pe pe nin la. Hi khom hi a na. Tu chan gei a chu. Mai ti da ka kimai uva. No chu kan so pha chan mai lo na. Ka chu. Ho thei te ho te ti, mai thei te kimai ti ti, ti a chu kana bol hin, chu, tin va le ta chi chi jingin, tua hi dama hi, asa hi sum ding, Christmas hi, langa man te te ding, plan hi, chu ta ma ding ti ti ding, chu hi han lang. Adang sei nom ti de. Hiche chu, na. Tang khat, tua tang ni, kin ka ni mai ha. Tia na. Na. Ka Pa u Pathen, ka kipah uvin, na mantamna, kin anei diuva, tuni nikho a, Area Center ten, nangma ahet jeh uva, nangma nangailut jeh uva, keiho ngailutna ahin neison uva, hitobang thil loupi tah, keiho nang gou loupi tah, houbung dinga amasapen Pakai, hitobanga lung agel uva, na antoh uva, kamit tah uva, kamu thei uva, hitobanga Pakai, nangma nang gun jeh in Pakai, amaho jal in na koma kipa thu kaphong ahi. Houbung jong Pathen vangpoi in lang, lamkaite ho jong vangpoi in lang, thilpi pen Pathen. Pakai, tua mabana, sumval ho manga, chapang ho kem, ahilou chapang ho dinga, ni khat ni bol di ho jong thupi pehpeh in Pathen. Nangma, kachate ho, huhdohna, huhpina iti na ding Pakai. Hiche mission department ho, ana ho, aban ho, thupi pehpeh in Pathen lai hi. Amen. Pakai, keima ho jong lai muna, na katohna ho, kagelna ho, ati a houin sahdoh ding ti kagelna ho, vang hi, ti uvin lang. Hiche gift ho jeng jong akoina ding umlou, ahi nalai jin. Nangma lungsetna kachan uva, tukum sung geiya, hitobang kilom tah a koina thei ding mun houin ho kisahdoh theina diuvin. Nangma neipanpi uvin, neithopi uvin lang, nangman kamakhon neilamkai uvin lang, kabol tah jouse nangma loupina ding hi a, nakihou nachate, nangma katahsan nau, athuh beh cheh na dingin, kabol katham ho jouse, hiche gift ho jong, nangma phattheina boh a vang boh a. Hilai muna tou hung tou ding jousen Pathen nangma nageldoh uva, nangma jal ahi ti geldoh uva. Pakai nangma loupina eithei na ding Pakai hiche tou hung tou ding Pathen boh ding nangma koma kahin lhandoh in nakatao u ahi. Koite houbung a dia mission department ho jong thupi peh pen lang, in hin hin mang jal a, amaho jal a mi tampi Christian nangma ho alhasam ho dinga, kithathona hi a, nangma henailou ho dinga hedoh theina dingin, Pakai, koite houbung, na houbung, na kachate, na manchah, na khopi, na amaho kataopi nalai u ahi. Amen. Kathumna ho vang pun, nachaten, nangma kahet nauva, katuh jet jing uva. Abana jong thu tampi kabol thei diuva, neibohpi diuvin, Pakai Jesu min in katao u ahi. Amen. Amen.